أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم بتقوى الله تعالى فاتقوه وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أيها الناس، Дала йоах Къуръан чу: يا أيها الذين آمنوا, пайхамара салот дилар дозал дувцача метташка йоах Дала, хӀана аьлча, пайхамар, Мухьаммад пайхамар Дала вайга вайта волаш ва, дерригача Ӏаламан къахетаме волаш ва. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين, аз дерригача Ӏаламан къахетаме вайтав хьо, я РасулаллахӀ, йоах. Значит, АллахӀа эггара боккха болаш бола къахетамашта юкъера къахетам малагӀа бар ба, Даьла элча Мухьаммад Дала вайна вайтар. ХӀана? Мухьаммад пайхамар АллахӀа вайна вайта вецаре, вайна иман дайза хургдацар тӀаккха. ХӀана аьлча Дала лаьа, Даьлаца къамаьл де бокъо яц, Даьлаца цхьана Дала яхар хьаэца моттиг яц, Дала лаьа элча хьа а вайта цунга гӀолла мара, а цу элча Дала вахьий даь, цу вахьийга гӀолла мара, йоах Дала. Цудухьа иман дилар вай бахьан, дин довзар бахьан, Даьла хьоахавар бахьан, массадолча хӀамашта юкъера бахьанашта юкъера бахьан, Даьла элча ба, боккха бола къахетамашта юкъера Даьла къахетам ба, Даьла элча ба. ТӀаккха цудухьа йоах пайхамара, صلى الله عليه وآله وسلم: аз АллахӀах дув буъ шоана, аз АллахӀах дув буъ шоана, шун иман кхоачаш хургдац, шун иман лоархӀаш хургдац. Шоана со массадолча хӀамал дукхагӀа ца веза. Шоай даьлеи наьналеи, шоай дезалалеи, шоай дегӀамалеи, шоай боахамалеи, шоай балхалеи, шоай тароналеи эггара дукхагӀа шоана со ца везе, иман лоархӀаш дац. Цудухьа Даьла элча эггара дукхагӀа веза. Пайхамара дезаш дола хӀама хьай дегӀа дезача хӀамал хьалхадоахаш хила веза хьо. Даьла элчано яхаш дола хӀама Ӏайха яхача хӀамал хьалхадоахаш хила веза хьо. Даьла элчанна хеташ дола хӀама хьайна хетача хӀамал хьалхадоахаш хила веза хьо. Аз Даьлах дув буъ шоана, вай куц мишта да аьнначул тӀехьагӀа, йоах пайхамара, хьанна тара да вай куц аьнначул тӀехьагӀа, йоккха йоагаш латташ цӀи я, цу цӀера юкъе даггара дӀакхувсалуш доахкаш шо я, тӀехьара тӀаудаш, хьауздеш шо арадоахаш волаш вола со я. Иштта шоана вай, аз яхар даьр мара, цу цӀера юкъера хьааравала моттиг хургьяц шоана. Цудухьа пайхамара наькъа тӀехьа дӀаваха веза. صلوا كما رأيتموني أصلي, аз даьча тайпара делаш ламаз, аьннад пайхамара. Пайхамара даьча тайпара хьа ца деш ламаз Дала къоабалдергдац. الأصل في العبادات التوقيف, оал цар. Ӏибадат де воалле хьо, воалл. Даьла элчано хьахьийха, Къуръано хьахьийха, элчан асхьабаша хьабелгалдаь, Къуръано бух белгалбаь, пайхамара бух белгалбаь, пайхамара пурам денна хила деза хьо, صلى الله عليه وآله وسلم. Хьан ях вай цу массадолча хӀамашка делахь пайхамара пурам денна хила дезар? ТӀаккха из ва хьона АллахӀа хьавайта волаш вола элча. ШариӀат, дин хьадовзийта, Даьла хьоахавар мишта хила деза, ламаз мишта де деза Ӏа, марха мишта кхаба деза Ӏа, ламаз мишта эца деза Ӏа. Дала хьарам даь долаш дола доакъаш малагӀаш да хьона, Дала хьанал даьраш малагӀдараш да хьона. Цхьацца ахӀлу бидӀа болаш йола тоабаш я-кх тахан вай цига юкъе яьнна, ахӀлу бидӀа тоабаш я-кх, Даьла элчано даь долаш дола хӀамаш а ераш даь дац, ераш новшество да, ца даьраш а ераш даьд, нийса никъ ба. Пайхамар ца тийшача тайпара Даьлах а иштта тийша веза, Даьлах иштта тийшав из пайхамар, а иштта тийша вац, ер харцахьа массайолча заман чухь хиннаб. Хьажал, тӀаккха тахан вайна юкъе даьнна да, Ӏа а кхувсаш да, жамаӀат зикар яхар новшество да, пайхамара мовлат дешар новшество да. Вай цига цхьацца тӀарикъатах бохкаш болча наха, къаьстта хьажий мурдах болча наха, цар деш дола зикар новшество да, бидӀа да. Цу тайпара долаш дола хӀама, чӀоагӀа зикар яхар бидӀат да, новшество да, салоӀаш Даьла хьехар новшество да, бидӀа да, дац из цар керттера дола новшество да, дац Даьла элчано хьахьийха новшество. Ӏибадаташка тавкъиф ма дий, да хьа вахсий тавкъиф, хьонеи сонеи юкъара. Тавкъиф да Даьла элчано хьахьийхача тайпара хьа а деш, цо пурам деннар пурам деннача тайпара дита а дуташ. Цо ма де аьннар мара ма де ца оалаш, цо ма де аьннар мара ма де ца оалаш. Хаьдда пайхамара цӀерагӀа укх тайпара де деза аьнна вайна хьахаззалца хьарам да яхий Ӏа? Да, хьарам. Ну, пурам хьаденна мел дац. Масала, ла илахӀа иллаллахӀ, цо аьннача тайпара оалий, е кхыча тайпара оалий? Ла илахӀа иллаллахӀ оал. СубхьаналлахӀ, массане субхьаналлахӀ йоах. АлхьамдулиллахӀ, массане алхьамдулиллахӀ йоах. АстагӀфируллахӀ, массане астагӀфируллахӀ йоах. Салат, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم йоах. Къуръан цо хьийхача тайпара, хӀара алап тӀехьа цо даьккхача тайпара даьккхе гӀерташ, Ӏомабеш, беш, юртахь Ӏохувшаш Ӏомадеш доахкаш да, алхьамдулиллахӀ. Ламаз цо даьча тайпара да вай, до, марха цо кхаьбача тайпара кхоабий, кхоаб. А чӀоагӀа шортига хьийхавий цо, хьийхаваьв тӀехьа. Тобанца цхьаь ваьлча хьийхавий, хьийхаваьв тӀехьа. Дукха яха ла илахӀа иллаллахӀ аьннадий цо, аьннад тӀехьа. Дийнахьа 100, 200, 300, 400, 500 белгалдаьхадий цо, белгалдаьхад тӀехьа. А укх хана чухь иштта ма яхалахь из ла илахӀа иллаллахӀ хьога аьнна хул. Из талкъаш мичахьара денад хьона? Хьо ма ала ма валлий, е ла илахӀа иллаллахӀ пайхамара дийца долаш дола, оаш яхача тайпара яха дац цо, дера яхад, яха а яхад, яха пурам деннад хьона кхы а. Ше ца яхаш хьакхаьча моттиге яха пурам деннад хьона. Цо пурам денна долаш дола хӀама Ӏа мишта дохкар? Ӏалелдар новшество хул. Цудухьа карт теха яц цо ла илахӀа иллаллахӀ яхе, алхьамдулиллахӀ яхе, астагӀфируллахӀ яхе, дуӀа де, салоташ дахе. Даьла хьоахаве, бусалба нах вӀашагӀкхийтте, чӀуг баь Ӏохайша хьажал, имам Бухари, имам Муслим хьадис, Хьафиз ал-Лакнави яхаш воккха имам. 44 хьадис доах, сахьихь долаш, достоверно долаш, пайхамара цӀерагӀа 44 къамаьл доах, чӀоагӀа Даьла хьоахаве яхаш. 44 къамаьл Даьла Элчан ди, 44 хьадис хьона основани еце, малагӀа товкъиф деза хьона, хьо Дала дукха вахарг. Ӏаяха, хьа керташка хӀама дӀаяха. Мунафикъ наха деррига Къуръан товкъиф хиннадац. Кераста наха Даьла Элчано хьадаь долаш дола 1 миллион къамаьл дий товкъиф дац царна. Бусалба наха цхьа къамаьл товкъиф. Цудухьа бусалба сага кхоачам цхьа къамаьл. Хьажал, чӀуг яь Ӏохайша, Даьла хьоахавар, массане тӀехьа а оалаш, хором суннат хилара, из мегаш хилара, из деза хилара, диъ мазхӀаб ахӀлу сунна вал джамаӀат болчар барт тайна мнени я 1400 лет. Цар барт тайна. ДезагӀа малагӀа да йоах цар. Шаккхе мегаш да, шаккхе пайхамара никъ ба ер. Но амма бакъда хӀара саго шийна яхаш дезагӀа да из, или массане цхьана яхаш дезагӀа да из? Цхьаболчар йоах, хӀаране шийна яхаш дезагӀа да шортта. Цар объяснени малагӀа я, хӀана аьлча тӀехьагӀа моттийтар яха хӀама дац цунгахь кӀезигагӀа. Цудухьа из моттийтар яхаш дола хӀама хьона кӀезигагӀа доландаь, духхьал Даьла духьа мара хилац хьа из. Духхьал Даьла духьа мара ца хилча дезагӀа да из. А чӀоагӀа яхар дезагӀа да яхачар йоах, цунгахь пайда боккхагӀа ба. Цунгахь пайда боккхагӀа ба. ДӀа ца хезачоа дӀахозе, ла ца дийхачоа ладувгӀе, массане тоабанца хӀама хул. ТӀаккха цудухьа цхьа дика укхунгахь доландаь ер дезагӀа да аьнна, е маӀан укхунгахь доландаь ер дезагӀа да аьнна. Вот из разногласи мара яц шоана Ӏаламнаха, мег-мегац цар разногласи яц шоана. Шортиге чӀоагӀе мегаш хилара барт тайначул тӀехьагӀа мел дукха малагӀа чу болла Дала. Шаккхе цхьатарра да. Цудухьа цхьайолча хана шортига хьоахаве, цхьайолча хана чӀоагӀа хьоахаве йоах шоай. Май вайга хьа мел баьхкача овлияша яхар да. Вирд шортига да, джамаӀатага чӀоагӀа а. Иштта аьннадий вайга Илисха? Аьнна, хӀана шаккхе Даьла Элчан никъ из боландаь. Кхоачам ба имам Бухаре, Муслимо дийца цӀена къамаьл да. Даьла Элча хьачуваьлар маьждиге. ЧӀуг яь, багӀаш, тоаба яр Даьла хьоахавеш. Ӏилма дешаш ягӀаш тоаба яр духьагӀа, дин тохкаш. Шаккхе тоабано леладер дика хӀама да цар, аьлар пайхамаро. Хьал шаккхе тоабо леладер дика хӀама да, Даьла никъ ба. «إنما بعثت معلما», со Дала дин дӀахьехаш байтачарех ва, дин дӀахьехаш вайтачарех ва. Цудухьа Ӏилма хьехаш, Ӏилма тохкаш яха тоаба лох аз, ер езагӀа я. ХӀана аьлча Даьла хьехаш яхаш йола тоаба езагӀа я, Ӏилма хьехаш яха тоаба я. МаӀан гу цун, маьл дукха лу цун Дала. МалагӀа Ӏилма да из? Даьла дин довзарча лохаш дола Ӏилма. Цул тӀехьагӀа Ӏилма Ӏа дийшад аьнна пайда дац хьа, цу Ӏилманца Ӏамал еш хьо веце. Ӏилманца Ӏамал яр фуд хьа? Ламаз, дуӀа, марха кхоаб Ӏа, хьарам долаш дола хӀамах юхавоал хьо, Дала де аьнна хӀама дӀатӀавода хьо, гӀалат веш моттигашка тоба ду Ӏа, дунен балха Ӏилма использовать дац Ӏа, дунен Ӏилмо яхаш дола хӀамаш къайлакха хьац Ӏа, наха насихьат деш латташ ва хьо цу тайпара. Цу тайпара Ӏилманца Ӏамал еш болчарна юкъера ва из, начале из, эггара хьалхара начале из. Ӏилманца Ӏамал еш дӀаводачун конец воккхий салихӀий нах хургба, царца Ӏамал еш. ТӀаккха мурд хилар яхар фу яхилга да? Ӏилманца мара бахьан никъ мичаб. ХӀана аьлча цу Ӏилманчуьра хьа а ваьнна, цхьаькха оагӀорахьа дин дайза а дайза, цу динга гӀолла Даьла хьехаш ваха цхьаькха моттиг я, яй. Е Ӏалам саг ва хьо, е дешан саг ва хьо. Ӏалам саг Къуръано, суннато фу йоах, ший боккха болча Ӏаламнаха фу йоах, дӀа пайхамаро фу аьннад хьежа дезаш ва, дешан вола саг цу Ӏалам сагага керта дезаш ва. Цхьаькха никъ ма бий хьона, ва ма. ولا تقف ما ليس لك به علم, хьайна ца ховр багара ма алалахь, хьа ма делахь дегӀаца, аз мегаш дац хьона, واسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون, Ӏаламнаха дӀахетташ дӀагӀолахь, хьайна мел ца ховш хана, хьайна мел ца ховш дола хӀама, иштта хьо ца воде, аз къоабалдергдац хьона, аз мегаш дац хьона, яхар АллахӀ ва Къуръан чу. Из Даьла никъ ма бий, из пайхамара никъ ма бий. شفاء العلي السؤال. Я, да, цхьан метташка гӀазот баха хиннаб Элчан асхьабаш. Чов яьннай цхьаннена. Таьма дар лаьттаца, таьма дар хьукам ишо хьабелгалдаьхадац пайхамара. Лувчар тӀадежад цун набара айхьа. Лувча везий хьа веза. Ну, чов нахий Ӏаттахташ дегга ваха ма йоах, лувча. Дегга. Ну, лувча йоахар ламаз ха хиннай хьа. Де лувча ца лувча, Ӏе йиш йолча моттиге йоах со, де тхона хьаховча мехка обязательно лувча веза хьа аьннад. Вождича ван ма. Ай, Дала дадуш, хай, сортам бац цо баьхар. Ца ховча хӀаман дарба хаттар ма дий ховчун. Ай, шоаш ца ховш волча хьахатта мегац оаш. Пайхамара дӀатӀакхача сабар де ала дезаш децарий шо? Таьма деш йисте валаш вора ер саг вийна оаш наьха. Мехка бу со бохуш. Ну, шоаш хьукам корсадара, уж Элчан асхьабаш мишта хиннаб? МазхӀаб дай уж хилара, Къуръанаца царна тохкам баь, иджтихӀад даь царца алара, цу метташка цар яьнна йолча гӀалатлона АллахӀ боккха бехк боаккхаргбац цар. Цу дарже кхаьча Ӏалам саг вий? Из тохкам баь, ший Ӏилманца цо тохкам барагӀа, ошибиться де йиш йолаш ва из иногда. Хилац, уже тохкам баь, лахьта мазхӀаб, боккхий Ӏаламнах ба. Цун бехказло лу Дала, гӀалат иккха волаш, хӀана аьлча шийна могаш дола хӀама цо хьадара. Амма бакъда пайхамара юкъе хилча хатта дезаш барий уж, из бехк ба цар пайхамаро баьккха. Цудухьа цхьаькха никъ АллахӀа бенна бац. Цу къамаьло, цул тӀехьагӀа Даьла Элча дӀачувахача тӀа Къуръан аят доссадаьд Дала: «واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم». Вале, дӀа а вахий, наха юкъе Ӏоха. Сайренашка, сайренашка, Даьла хьоахавар мара кхы дунен белхал уйла йоацаш. Уж шоай яхь котдаккха бахкац. Уж шоай хӀама хьатӀадаккха бахкац. Шоай позици чакхдаккха бахкац. Шоай амбици чакхдаккха бахкац. Фу де бохкаш, Даьла раьза ве. Цо гӀалаш мискнах. Цар болх бац АллахӀ раьза хургволаш дола хӀама хьадеш, кхы сагот бац. Даим Даьла хьехавеча ба цар эренашка хьай, сайренашка хьай. ДӀа а вахий, царна юкъе Ӏоха, царна юкъе дӀа а ма валахь цхьаккха йоах. Пайхамар хьаараваьлча, дӀа къе асхьабаш оал цар: Ӏумар, Ӏумар ибн Ясир, Аба ХӀурайра, Аба Зарр, цу маьждиге Ӏеш хиннаб уж дукхагӀа. Даьла хьехаш багӀа, уж ваха царна юкъе Ӏочухайна, АллахӀ хоастам бу аз сай уммата юкъе, укх тайпара тара, уж баьхаб. ЧӀоагӀа яхац цар, шоллагӀа яхац. Цхьаькха къамаьлаш дикъира къамаьл доагӀа. Со лаьа ва, со цхьаь хьоахавой, إن ذكرني وحده ذكرته وحده. إن ذكرني في نفسه ذكرته في نفسي. Со лаьа ва, ше цхьаь вагӀаш со хьоахавой, аз айса хьоахавергва из, йоах Дала. Дала хьо хьоахавар яхар фу яхар да, хьа къин гешт даь, хьа дуӀа жоп денна, хьона маьл бенна, хьо ялсмале вахаш пийска тӀа оттавар. Малейкаш цхьаккха сага тӀа цар хайташ доацаш. Ну, وإن ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ خير منه, тоабан со цо хьоахавой, из вагӀаш йолча тоабал дикагӀа йолча тоабан чу хьоахавергва аз, йоах Дала. الذكر في ملأ لا يكون إلا عن جهل, йоах масса болча Ӏаламнаха, тоабан чу хьоахавергва хорам мара ала. Вай цхьан маьждиге Ӏохайша дагӀий, маьждиге цхьа тоаба я ер. Каждый вар отдельно шортта тасбихь йоахаш вахий, отдельно Даьла хьехаш ваха оал. Ер ла илахӀа иллаллахӀ яхаш вах, ер субхьаналлахӀ яхаш вах, ер алхьамдулиллахӀ яхаш вах, ер астагӀфируллахӀ яхаш вах, ер Къуръан дешаш вах, ер салот доахаш вах, ер дуӀа деш вах. Цхьаккха вий из хӀара, цхьан чугара багӀаш я. Или хӀара вар ла илахӀа иллаллахӀ яхе, цхьаь оал цох, индивидуально оал цох. Но амма бакъда тоабанца яхар малагӀа да, хорам, массане цхьатарра. Со массане цхьатарра тоабанца, хорам цар хьоахавой, царел дикагӀа йолча тоабанца царна хьоахавергва аз из, йоах Дала. ДикагӀа тоаба хӀана аьннад цох? Малейкий тоаба я из. Цу тоабан юкъе Даьла ва. МаӀан ба цун. Цу малейкашта ха а ховш АллахӀа гешт деш хьоахавеш ва хьо. Вот из хьадис основани я шоана чӀоагӀа Даьла хьоахавар, Даьла элчан никъ хилара, кхы чӀоагӀа товкъар дезий хьона тӀаккха? Дезац. Хьал, кхерама къамаьл хьадергдац, хьал нах. Даьла элча дукха везаш вола саг вий? Цхьа Ӏалам саг вагӀа, Ӏа Саудей ва. Но мотт цхьа ба цар, массане вайцигарча цар мовлат дешара хьахет цо. Из фитнат дий, йоах цо, из фитнат, зулам юкъе даьнна, масса цхьа эзар шу сов ха я зулам юкъе да хьал. Пайхамар хьехавеш, вӀашагӀкхийтта, цу наькъа тӀа дешаш долча мовлатах йоах цо зулам, фитнат йоах цо. Пайхамар дукха везача сага багара хьадаьд из къамаьл. А, фитнат яхац аз, йоах, сехвала. Из ца эшаш дола хӀама йоах цо тӀаккха. Хьадиккхац цу дегашка сех. Да? Мичахьа метташкара новшество да хьона из? Вайцига бараш ала гӀерташ ба, новшество да из. Тяцар да хӀама да, новшество да. Чехка зикар дар новшество да. Мовлат дешар новшество да. ЖамаӀат зикар алар новшество да. Вирдаш дахар новшество да ала гӀерт цар. Хьан новшество? Да хьан новшество? Дац Даьла элчан наькъа тӀакхелла бидӀат да, Даьла элчан суннат да. Хьан? Зикар даьдий пайхамаро, тайпа? Хьал, суннат хьаэцача хӀама кхо хӀама дий вай? Уммата барт тайна, кхо бух ба вай суннат хьаэцаш. МалагӀа кхо бух ба уж? Пайхамаро ше де аьнна багах хьадаь хӀама, иштта де шоана. Ше цо хьадаь хӀама, пайхамара асхьабаша хьадеш цо могадаь хӀама. Мичахьа чудоагӀа вай зикар дар? Пайхамара асхьабаша цунна хьалхашка хьа а даь цо могадаь. Пайхамаро даьд яхача чухьавайза тӀаккха. Пайхамара суннат оал цох, асхьабий суннат оал цох, пайхамара суннат оал цох. ХӀана? Укх кхоккхе основани йолаш да бусалба дин. Мадинат маьждига чу ахьбашаш яхаш бола уж Ӏарбий пайхамара асхьабаш, гебагӀаш лестадеш, товраш лестадеш, назмаш ешаш багах Мухьаммадун Ӏабдун Салихьун яхаш кхы. Цу метташка из кхувсабеннарг бакъдий? Бакъда. Фуд цар даьр? Из да-кх вопрос. Из кхувсабеннарг массане мукӀарло ма дой, хьадис сахьихь да, достоверно дий хьадис да. Бухарес, Муслима хьадисат хьадис бакъдий из? Бакъда. Кхувсабенна уж назмаш ешаш, тирсаб уж, тоаба хиннай, хорам баьб царца болх, пайхамар бӀарахьежа лаьттав, маьждиге хиннад из. Да, Ӏумар хьачуваьннача хана из харцахьа да мотташ совца аьнна эттача бут уж, пайхамар бӀаргавайна хиннавац бут уж. Хаттаб бу аьнна, دونكم بني أرفدة, хьабе шоай болх дӀахо, уж багах, шоай болх хьабе дӀахо. Всё, значит, пайхамаро багах хьаде аьнна хул хьа, из цун хьалхашка хьа а даьд хьа. Пайхамара суннат дий хьа из, да? Фуд цар даьр? Кхо мнени я Ӏаламнаха цу вопроса. Цхьаболчар йоах, цар цу чу яр спортивни занятеш. Военный подготовка. Военный подготовка, спортивни занятеш, гӀазот кийчвалар да. Значит, из дика Ӏибадат дий, дика Ӏибадат да. Даже маьждиге цу дехьашка даьдий из, даьд. Значит, из основани я цун. Нийса маӀан дий из, да? Вот цу хӀаман тӀа основани я из кхы. Из маӀан хьадоал цу чу. ШоллагӀча Ӏаламнаха йоах, из Ӏийд ди хиннадий, хиннад. Ӏийд ди бусалба наха гӀадболхаш дола ди да. ДӀа кхыча деннашка хьона ца могадеш дола хӀама могадеш дола ди да. Деррига белхаш диттадале, выходной хьа а лаьце, хӀара цӀагӀа таро йолча, йоацача истол кийчде, марха къоабалдувцаш, гаргара нах болча, уж моттиг я-кх вай Ӏийд дийнахьа, яй? Вот иштта наха гӀадболхаш дола ди да из, йовму сурур да из. Цу духьашка из Ӏийд ди доландаь, цар лийкха назмаш я уж, нашидаш я уж, песнеш я уж. Цхьа народный танец санна хӀама да из. Цу тайпара кхы кераста наха тара валар доацаш, кхалнаха маӀа нах боацаш, музыка юкъе йоацаш, иштта цу тайпара назам яьккха, кӀезига халхавалара доагӀа, шоллагӀчар йоах. Хила йиш я из, хила йиш я. Ну, цига лаьттачоа дикагӀа харций из хӀама? Цига бӀарахьежа лаьтта пайхамара асхьаб волаш, из къамаьл хьадийца волаш, Анас бин Малик, мазхӀаба да, Ӏалам саг волаш, цунна дикагӀа ма хой из, харций? Е маӀан Ӏаламнаха хьадаьхад, е маӀан Ӏаламнаха хьадаьхад, причина фу яр цу белхий? Цо цу метташка хьайоах: فرحا لقدومه, пайхамар хьавара гӀадбаха цар даь гӀулакх да из. Цу ма йоахац, военный подготовка яр йоахац. Цо народный танец дар йоахац. Цо йоах Даьла элчан гӀадбаха, а Даьла элчан гӀадбахар Ӏибадат, суннат да, Даьла хьоахавеш баьхкаб хьажа тӀаккха. Но амма бакъда керттера долаш цхьаькха дош доагӀа цига из Даьла хьоахавар хилара. Цар багара дӀаяьха назмаш: محمد عبد صالح. Вот Мухьаммад яхаш цӀи йоаха а йоахаш, ешаш йола назам зикар дий, меттаца оалаш дола дац, да зикар, меттаца оалаш дола. Кхы-кхы Ӏа йоаккхаш йола назам санна дац хьа из. Меттаца оалаш дола зикарашта юкъера из дакъа зикар дий: لا إله إلا الله، الحمد لله، سبحان الله، الله أكبر، لا حول ولا قوة إلا بالله، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Даьлага дуӀа дар, الثناء على الله وعلى, Даьла, Даьла элча хеставар меттаца. Даьла Элча хесташ, значит, зикар оалаш боахкаш хана къувсабенна ба уж, зикар деш боахкаш хана я подтверждени из, йоах Ӏаламнаха. Тахан дагадеха хӀама дац, из яхар малав? Къади Ӏияд. Цу хьадиса комментари луш, «إكمال المعلم في شرح صحيح مسلم» яхаш долча жайна чу: «وفيه أقوى دليل على إباحته». ХӀана аьлча, пайхамаро, «إذ زاد النبي صلى الله عليه وسلم بالإغراء عليهم على إقرارهم». Из цар хьабеш бола болх пайхамара могаш тоъаш ма дарий из дар. Цул дополнительно кхы а бе аьнна амар даьд цо из. Ер основани я хьона из де мегаш хилара. Имам ГӀазалечо «Ихьяъ» чу доккха дакъа хьадоаладаьд. Но амма бакъда ер суфият болча наха, ер тӀарикъата бохкаш бола наха, цар деш дола зикар. Цу зикара, йоах цо, мишта хила деза, ший моттиг йолаш, ший новкъостий болаш, ший ха а йолаш, цу тайпара хьадича мара хилац цо зикар, йоах. Миччахьа да этта Назране базар тӀа хьакхувсавенна аьнна зикар хургба шуца? Хургдац. Даьла хьоахаве аьнна нигат даь, зерате хьа а вена. Хьай Даьла хьоахавеш бола нах хьайца болаш, зикар долаш бола нах хьайца болаш, Даьла хьоахавар хьадаккха нигат долаш, цу тайпара хьай Даьла хьоахавеш хьадаьккха, иштта хьаду. Иштта даьд Элчан асхьабаша. Уж Элчан асхьабаш Хьабаши мехка хиннараш, пайхамар цӀа мел воагӀаш хана бора цар из болх, йоах цар. Цу хьадисагахь, иштта хьадисагахь мишта йоах, пайхамар хьа мел воагӀаш хана из болх бора цар яхаш да маӀан да. ТӀаккха хьал из новшество дац. Пайхамара асхьабаша даьдий из? Йоах, цхьан саго даьд. Всё. ХӀана аьлча пайхамара асхьабаша даь даларе мегаргда аргда ма дарий аз. Из цар даь доацандаь ва со раьза воацаш ма йоахий цо, йоах. Ну, цар даьд. Ӏаялар хьа раьза ца хилар. Тавкъиф хила дезий хӀамангахь, пайхамаро пурам денна хила дезий? Пурам ца хилча Ӏибадат харца даьр да, да, ер да из пурам. Пайхамар бӀарахьежаш хьабе болх яхар, ца оал из пурам. А Ӏалаллахь, Ӏулаллахь мичахьара денад хьона тӀаккха уж дешаш? Ӏарбий дешаш да, Къуръан чу латташ да, Ӏарбий маӀан хьадоал. «تعالى الله عما يشركون», Дала Къуръан чу йоах, АллахӀ новкъост воацаш цаӀ ва. Ӏалаллахь, таӀалаллахь, Ӏулаллахь цхьа маӀан да, АллахӀа новкъост вац яхаш йолаш вий из? Узаш йиш я, шортига йиш я, чӀоагӀа йиш я, кхувсалуш йиш я, тоабаца йиш я. Тавхьид цӀендеш, оалаш дешаш тӀаккха дош да из. Дерригача къаман кӀем дилла, укх даькъаза тӀа эггара воккха вола овлияш тӀаккха Даьла вели волаш, من كبار العارفين волаш вай устазо хьийха да, беркат хьадоалаш да, хӀана яхаш яц из да? Тавхьид хилар, хӀана хилар, маднат Къуръан чу хьайоах, всё. Уж моттиг яц хьона. Де безам ба хьан йоах де. Ӏаламнаха разногласие вопрос да, хьо денз ховш хиннав. ТӀаккха разногласие я хьона, де мег аьнначар основание, ца де мег аьнначар бехказло я, ца де мег яхачарех ва со, Дала сий долда. Амма бакъда ер укхун основание яц, ер де мег яхачар основание яц, ер новшество да яхар мубтадиӀ ва хьо. Или хьайна ца ховшшехь дин дувцаш вола саг ва хьо. Или хӀама ховшшехь дин кхайкхаш вола саг ва хьо. Ца ховш ца дийцачоа Дала мегаргдац, ховш кхайкхачоа Дала мегаргдац, доацар Ӏочуоттадаьчоа Дала мегаргдац. Цу кхаьннел цхьа мара хилац хьо тӀаккха. Цу хӀаманах васкет деш наькъа тӀа ях аз. Васкет деш наькъа тӀа аз къамаьл мел дувцача наха цу хӀамах лорале. Дешаш волча саго боккъал сабар де. Хьал тахан зама Ӏилман хӀама, дин хӀама дешанза болча наха шоай бе дӀаийца, боккъонца ер-м хьа Ӏаламнахага хетта дезаш хиннадац, ер-м, оказывается, ер-м оаха кхетадаь хиннад оаха яхаш, газета бӀаргадайнар а, журнал бӀаргадайнар а, валла автор малув ца ховш интернете хьа бӀарг мел дайнар, тӀарикъати, шариӀати хьа а даь, ер да Даьла дин яхаш лелаш. Хьал цу хӀамах лорале, шоай дезал лорабе. «قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين», йоах шоана Дала. Шоай дегӀамаш лораде, жожагӀатен нах, шоай цӀен нах лорабе, жожагӀатен нах, кераста наха кийчъяь йола жожагӀатен нах. Хьажал, зикар ма де яхаш, аз массайтта белгалдаьд, зикар ма де аьнна, хьал зикар де мегаш хиларах основаш ма йий вай? Делахь аз цхьанне хьакхетадаь, аз жоп даларе, галваьннав из. Харцахьа кхетадаьд цо, кхычар хьалйоахац ала йиш ма яр из. Тхьовра боккхий имамаш хьабийсар, аз шоана бийсанзарий? Къади Ӏияд, Малик мазхӀабах. Имам ГӀазали, Хьуджатул-Ислам. Ӏиззуддин ибн Ӏабдуссалам. Ӏиззуддин ибн Ӏабдуссалам, ТӀабакъат кубра яхача жайна чу зикар де мегац аьннад цо, ну, Хьиллу-р-Румуз яхача жайна чу зикар де мег аьннад цо, ну, ше зикар деш хиннав из постоянно. Зикар деш хиннав яха къамаьл хьадувцаш вар Хьафиз ЗахӀаби ва, Хьафиз имам ЯфиӀи ва. Цо де мег йоах зикар. Имам ЯфиӀи, Ибн Хьаджар ал-ХӀайтами, Хьафиз Джалалуддин Суюти. ДӀахо ӀобоагӀаш бола вож Ӏаламнах а дувцац уж дукха. Имам Ибн Ӏабидин, уж цӀераш хеза имамаш болаш да мел ба боху. ШоллагӀа, таханара нах хьалаьцар вай. Тахан в мире эггара йоккха йола исламский университет, Аль-Азхар. Со Азхаре деша ваьгӀав яхаш, каждый чу доккхал деш волча. Азхаровский университет яьккха аз яхаш, каждый чу доккхал деш волча. Цун дарж мел да аьнначул тӀехьагӀа, укх Даьла лаьтта мел йолча исламский университет хьалаьцачул тӀехьагӀа, царна хир из мишта да аьнначул тӀехьагӀа, масала, дӀа вайцигара крепостера экономический институт яьккха, Москвера МГУ Ӏояьккхача разница царна юкъе, вот Москвера МГУ санна разница цу университета юхе мел йиса Даьла лаьттара исламский университеташ. Иштта лакха йолаш, тысячаш лаьтта хьайоагӀаш йолаш, 1 миллион студент деша вагӀаш йолаш, 10 тысяч профессор хьехаш латташ вола университеташ дӀачуденна из вопрос. Укх тайпара зикар деш нах ба. Укх тайпара зикар дича къаьстта маьл лу йоах цар. Пайхамаро даьд йоах, бакъдий ер, кхы юха основанеш цар хьаденна чӀоагӀа тӀаккха. دلت النصوص الشريعة المطهرة على أنه محمود حصوله وممدوح من حصل منه. Нусусу шариӀа, Къуръан аяташ хьаяхаш дарий, хьа иштта хьайоах цо. Даьла Элчан къамаьлаш хьаяхаш дарий, пайхамара асхьабаша хьалеладаьчо, цу кхаь хӀамо хьаяхачо, из хьадар Даьла Элчан суннат да, из деш вар дика вола нах ва. Кхы а Къуръан аят основани йоалаяьй цар, кхы а Элчан хьадис ас. ХӀанз аз доаладаь хьадис, из далил дац цига харцахьа хул йоах дукхача Ӏаламнаха хьал, е хьадис хӀанз аз аьннача тайпара, е хьадис, е основани, прямой доказательство йоах цар. Ца ховш ма дий. Хьал царна хов. Аз яхар, аз хьона дӀадийцача хьона хов, Ӏилмах кхеташ вола саг вий? ХӀана аьлча Ӏилмах кхеташ вола сага хов, наукаца къамаьл дечул тӀехьагӀа, мел хьо гуам вале, хьо бакълув ховц. Хьай даь дакъа дӀахьулда Ӏа цо яхийна, бакълув хьо. Наукаца ма вода, хьо вода. Аз яхар бакъдолаш ма хов. Кхеташ волчоа яхар, ца кхеташ волчоа хац аз яхар бакъдолаш. Цунга ший болх даттар мара хац, но кхеташ болаш Ӏаламнах ба вайцига цу балха, из харцахьа да яхаш, мукӀарло хьа а ца деш, из шиъ мнени йоах, цунга хьога яхар мукӀарло малагӀа да хой хьона? Ӏа жоп хьале мег яха жоп дац хьога дийхар. Хьога дийхар жоп малагӀа да хой хьона? Хьажал, Ӏаламнаьха разногласи йолаш вопрос да ер шаккхе. Из разногласи хила мегаш йола разногласи шарӀо къоабал еш яр, из мег яхачар основе, просто из мегац яхачар дикагӀа хетачарех мара вац со. Из ала мара йоахац со хьога, зикар де йоахац, даже из зикар де мег ала йоахац, но мег яхараш болаш ба, из мнени йолаш я, цар основани йолаш я, тӀаккха цар леладер новшество дац, хьа цар ас хьо санна ба уж. Нагахьа санна бакъахьа беце. ШоллагӀа ма де яхар пайхамара цӀерагӀа къамаьл доагӀий? Во. Хьал Даьла хьоахавеш хана хьагӀайтта, къувсалуш чакх зикар ма делаш аьнна пайхамара цӀерагӀа. Сахьихь хинна, даӀиф хинна Ӏа цхьа къамаьл хьадоаладе Ӏамал наьха. Хоть слабый хьадис Ӏа хьадоаладе Ӏамал наьха. Хьал таьзет даа хӀама да аьнна Даьла Элчано яхаш дукха къамаьл да вай. Дац? Дукха хьахезад вайна. Диъ мазхӀаба мел долаш дола жай, 400 жай чакхдаьккхачул тӀехьагӀа йоах вайцига цхьан Ӏалам саго, из таьзет даа хӀама да мегаш цхьа моттиг коринтус. 400 жай а дийшача. Ну, со куд яха? 400 жайна дӀатӀакхачалехь сона массайтта жай корадаьд из, из Ӏаламнаха даа мегаргда яхаш. Эггара кӀезигагӀа малагӀа дар да хьона? Имам Малика мазхӀабах жай тӀа а латташ, «الفواكه الدواني على شرح الرسالة القيرواني» яхаш дола жай да хьона. Имам ал-Махурави, дунен цӀихеза имам ва, дунен дола жай Малик мазхӀаба основе. Цу фу йоах: «وأما صنعة الطعام وجمع الناس عليه فإن كان لقراءة القرآن ونحو ذلك مما يرجى خير الميت فلا بأس به، وإن كان لغير ذلك فيكره». Саг венначул тӀехьагӀа цу моттигашка яа хӀама кийчъяь нах вӀашагӀтохар, Къуръан деше, Даьла хьоахаве, веннача сага маьл хургболаш гулбеш бале, мегаргда, суннат да, дика да. Но кхыча хӀамах бехке ца деш дикагӀа да. Васкет дой парз да, тӀехьабаьнна кхалнаха хьарам да. Цу совгӀа хӀама аьннадий вай? Имам ШафиӀий мазхӀабо из йоах, имам Хьанафий мазхӀабо из йоах, фактически имам Ахьмада мазхӀабо из йоах. Васкет чакхдоала моттиг я цун. Разногласи я цун. Но амма бакъда вайна эггара керттера дар ма дий, Даьла Элчано саг венначул тӀехьагӀа кхаь дийнахьа, кхаь бийсанна яа хӀама ма лелаш, сагӀа ма лелаш веннача сага, нах чу гул ма белаш, таьзет лора ма делаш аьннадий? Аз дийшача Даьла Къуръано аьнна дац. ТӀаккха мичахьара дера хьона из хьадис? Хьадисагахь иштта доагӀа яхаш луш ма мичахьа? Саг веннача хана дӀатӀаваха пайхамара асхьабех саг, имам Муслима: «لم يتكلم، لو تكلمت تصدقت، أفلها أجر إن تصدقت تصدق عنها، وهل لي أجر إن أتصدق عنها؟» Я РасулаллахӀ, нана, нийса цӀаькха васкет де ца ховш. Из хьа йистхилчунга цо сагӀа ле аргдолаш ховр сона, хӀана аьлча сутара яр из сагӀа телара. Я РасулаллахӀ, хӀанз аз ваха-ваха цунна сагӀа лой, маьл дӀакхоачаргбий? Сона маьл хургбий аз сагӀа лой? НаӀам, цунна маьл дӀакхоачаргба хьона, маьл хургба хьона. Ну, только кхаь дийнахьа хьачу ма боалабелахь, хӀана аьлар цо? Аьннадац. Цхьаькха моттигашка: Я РасулаллахӀ, да, Бухаре хьадис да, Я РасулаллахӀ, да веннав со, шортта таро йийха йиса, данза васкет да са, ваха-ваха сагӀийна аз сай даьна тӀера сагӀа дӀакхоачаргдий? ДӀакхоачаргда. КхоалагӀа имам Муслима хьадис доах, Ӏаишат, шоай цӀен наха саг волча, коара дехьа сагӀа дӀа-хьа къаьсташ, чехка яхе-яхе бурма дай баьккхе, яа хӀама кийчъе, хьагулбе, яа хӀама юийтар цо царна. Цхьаькха метте пайхамара асхьабий дара къамаьл хьадоах, е хьадис сахьихь да, достоверно долаш. Хьал пайхамаро ше яа хӀама йиай, пайхамара асхьабашкара хьайий. А, из пайхамаро яа хӀама юаш ваьгӀав ше яхаш дола къамаьл достоверно дац из, ала гӀерташ ба дукхагӀа. Но амма бакъда хьо ала гӀерте долаш дезаш. Даже из-м кхы основани деза а деза цунна, хӀанз Ӏадийца хьадис тоъаш да вай. Цхьаькха къамаьл кхы хьадагӀац. СагӀа ле пайхамаро аьннад, уммато сагӀа ло суннат да, тӀаккха кхо ди юкъера даьккха дац, кхоачаш болаш да из. Но ансарех цхьа саг дӀаволла ваха, цу метташкара чувоагӀаш, цун сесаго саг хьалвахийта, яа хӀама тхо коа Ӏочудахар пайхамар хьалха, бийна латта устагӀа бар тхо, яа хӀама яа Ӏохайшар, оаха яа хӀама йиар яхаш дола хьадис сахьихь да. Цхьаькха кхы а чӀоагӀа да. Из хьадисагӀа Хьафиз Джалалуддин Суютичо бӀарчча жай даьд цох. Из хьадис хьадоаладаьр Хьилятул-Авлия яхача жайна чу Хьафиз Абу НуӀайм ал-Асбахани ва. Иснад сахьихь да, ТӀавуса хьадис даьд. ТӀавус асхьабаш бӀаргабайна цар кхийваь саг ва. Асхьабаш ер дувр йоах цо, тӀаккха кхоачам ба из хьадис сахьихь да, достоверно хьадис да. Цо йоах, пайхамаро аьлар йоах: «إن الموتى يفتنون في قبورهم سبعا». Венна саг каш чу ворхӀ денна, ворхӀ бусса барт хоаттам эцаш ва шоана. Ну, ТӀавуса пайхамар бӀаргавайна вац, асхьабаш мара. Цох мурсал хьадис оал. Доказательство йий из? Цу белхагахьа кхоачам болаш да из. Ну, керттера из дац, вай де доаккхар ер да, укхаза хьадис достоверно да. «فكانوا يستحبون أن يطعم عنهم تلك الأيام». Уж асхьабаш ворхӀ денна, ворхӀ бусса цу веннача сага даа хӀама дуаш бар. Ер достоверно ма дий. Ер мишта хьа? Хьал хьадисаш основани я. Но амма бакъда из мегац яхаш бола дуккхача Ӏаламнаха основаться даь цхьа хьадис да. Пайхамарагара доацаш, пайхамара асхьабашкара. Джарир ибн Ӏабдиллахь аль-Баджали яхаш пайхамара асхьабех саг ва. Къайс ибн Аби Хьазим яхаш табиӀинех саг ва, цо кхийваь волча. Цо йоах, Ӏабдуллахьо аьлар, Джариро аьлар. Къамаьл цӀена долаш нахах саг ва, من رجال البخاري ومسلم. ИсмаӀил ибн Аби Халид ва, иштта Къайсагара къамаьл хьагулдаь. Амма бакъда цу ИсмаӀилгара къамаьл хьадийцад кхаь саго, Наср ибн Бамр яхаш саг ва, Хушайм ибн Башир яхаш саг ва, Ӏаббад ибн Ӏаввам яхаш саг ва. Имам Ахьмада Муснада чу хьадийца доагӀа, Наср ибн Бамра йоах, ИсмаӀила аьлар, Къайса аьлар, Джариро аьлар. Джариро йоах: «كنا نعد الاجتماع إلى أهل الميت وصنعة الطعام بعد الدفن من النياحة». Саг венначул тӀехьагӀа вӀашагӀкхийтта Ӏохайша, цу метташка яа хӀама яар, тӀехьавелхар санна хеташ дар тхо, аьлар асхьабех цхьа тоаба, тӀаккха тӀехьавелхар санна хете, хьарам дац, тӀехьавелхар хьарам ма дий, карахӀат да из. Иштта аьлар йоах Наср ибн Бамра ИсмаӀила, Джариро аьннад. Хушайм ибн Башира йоах, иштта аьлар цо. Амма да Наср ибн Бамр Ӏаламнаха белгалваьв متهم بالكذب. Укхун къамаьл хьаэцаш дац. Ялла къамаьл тӀакхолладий хьо, оапаш бувцабий хьо, аьнна, дегабуам бечарех ва ер юстара ваьккхав. ТӀаккха доахаш хилац из къамаьл цо дийцар. ШоллагӀа Хушайм тӀаккха. Хушайма къамаьл цӀена долаш ва, но амма бакъда юкъера дай дӀабоахачарех ва мудаллис, достоверно хилац цун къамаьл. Ӏаббад ибн Ӏаввам эггара къамаьл тешаме долчарех ва царех. Ӏаббад ибн Ӏаввама йоах, иштта аьлар йоах ИсмаӀила. ИсмаӀила аьлар йоах, Къайса аьлар шуга, Къайса йоах, Джариро аьлар шуга йоах: «تعددون الميت بعد الدفن؟» قلت: «نعم». قال: «كنا نعدها النياحة». Саг венначул тӀехьагӀа вӀашагӀкхийтта Ӏохайше хеставеш дагӀаш хулий шо? Хул. Оаха-м тӀехьавелхар санна лоархӀ из. ХӀа, хеставеш дагӀаш хулий шо, из хеставеш дагӀаш хилар, Даьла ма боккха лоам бар хьо, Ӏа да турпал вар хьо, хьанехк вар хьо, хьанехк вар хьо, цун хӀамаш дувцар дий, из да Джариро дийцар. ХӀа, укхо яа хӀама кийчъяь вӀашагӀкхетар аьлар цо йоах. А ер основани йолаш дац. ДаӀиф оал цох, недостоверный хьадис да из. Имам Ахьмадага хаьттар аз йоах Абу Давуда из хьадис. قال: «لا أرى لهذا الحديث», бух бола къамаьл дац, аьлар цо. Из бух бац яхаш имам Ахьмада дувцаш дола даӀиф хьадис основаться а даь, пайхамара аьннад яха тӀа мишта хул? Из основаться даьча Ӏаламнаха бехказло я. ХӀана, ер хьадис сахьихь да аьнна цу мотташ, цу хӀаман тӀа тийжа цар даь жоп да из, кхы а цунца основаться а даь дац. ХӀана, цар къамаьл тӀа ладийгӀача хов хьона цар мишта основаться даьд. Кхыча балха хьо вӀашагӀкхетий, аьлар цар. ДӀа бой дувцаш да хьарам да дер. Моттийта, ай, да дер хьарам. Ца воалаш хьайга таро йоацашехь, хьано йоах хьога ца воалаш таро йоацашехь, наха цхьа хӀама аларах кхераш. Вот цу тайпара цхьа кхалнах, маӀа нах вӀашагӀтеха, или шарӀангахь цу тайпара хӀамаш хуле яхаш дийцад цар массане. А таьзет лорадеш пайхамар ший ма вагӀарий, Бухаре хьадис ма дий хьона тӀаккха. Цу хьадисо ма йоахарий, таьзет лорадеш вагӀарий, яа хӀама яьрий шаккхе цхьана, а хьадис лорадеш, таьзет лорадеш вагӀар пайхамар ма вий хьона, ва. Со фу ала воал, кхы малагӀа товкъиг деза хьона? Кхы малагӀа товкъиг деза хьона? Пайхамаро ше хьадаь хӀама, пайхамара асхьабаша хьадаь хӀама, пайхамаро пурам денна долаш дола хӀама, а сахал дезагӀа хӀама мичад? Веннача сага сагӀа дӀакхоачаш хилар уммата барт ма тайнабий хьона. ТӀаккха хьажал, цу хӀаман тӀехьа кхета дезаш хилар. Цудухьа аз цӀаьхха ца а яхар, даим аз шуга белгалду. Таьзет даа хӀама даар, кхалнах вӀашагӀтеха Ӏо а ховшабаь, тӀехьа белха кхалнах вӀашагӀтеха Ӏо а ховшабаь, белха дар хьарам да шоана. Царна яа хӀама кийчъяр хьарам да, уж кхоачаш битар хьарам да, царна Даьла наӀалт кхайкадаьд пайхамара. Кхоана доагӀача къематдийнахьа жожагӀатен арахьа кош тӀаилла йоагаш кийсак. Цунна гӀо даьр а цунна чу ва, Дала. ШоллагӀа тӀехьа белха доацаш, тӀехьа велхар яхари, велхар яхари ши хӀама да шоана. Велхар яхар да, тӀехьа велхар геттара муъма беш. ШоллагӀчар цу муъма поддержка еш, да, цун куцаш дувца дувцаш, цу тайпара кошамашта иштта болх ба. ШоллагӀа кхалнах вӀашагӀтеха Ӏо а ховшабаь, уж боагӀабар карахӀат да. Вот из да имам ШафиӀийчо аьннар. Уммата йоах: أكره المآكل وإن لم يكن فيه البكاء. Кхалнах вӀашагӀтеха Ӏо ховшабаь боагӀабара раьза вац, цу кодаме белхаш беце тӀехьа кхаьннат аьнна. Кхалнах боагӀа малагӀа бар ба хьа а баьккха, кодаме бе чубахар, нагахьа санна цу коара кхалнах, ший кхоачара кхалнах уж беце. Из амар-нахьи даьдий вай наха? Мехко вӀашагӀкхийтта амар-нахьи даьд, кхы чӀоагӀа мишта да, ваӀад я, первый дийнахьа вообще бугабац вай яхаш. Ала мехко яр юрт лаьтта я, из первый дийнахьа юртара кхалсаг кодаме бигияц вай, второй дийнахьа, третий дийнахьа дӀа а яха кодаме бе, чукхувлтаргба вай кхалнах яхаш. Вот уж боагӀа ма бе, царна яа хӀамаш ма кийчъе. Понятно. ШоллагӀа, да ванну, данза васкет да, да цар уж бойта, цар рузкъа тӀара один маькх кусок хьаийца яар хьарам да хьона, дӀа а яхьа сагӀийна дӀаялар хьарам да хьона, саг хьачувалар метта. Из бой рузкъа тӀа ма кховда яхар ма дий. Да. Ну, васкет даьд, бой дисад, ну, 33,3% от общего имущества васкета я. 66 марка яц бой, а васкет чакхдаккха парз да. Васкет деш да цар уж бой дале а, деце а, цу метташка цунга яа хӀама яйтар Даьла парз да. Моттийта де воал хьо, сона хӀама хов хьо моттийта де воал. Хьачувена миллион рублей Ӏобургда Ӏа маьждига. Маьждига из хьаэцар хьарам мичад сона? Ну, хьо моттийта де воал, со моттийта де воал, маьл хилац сона. Ну, сона ха мича хов из? Со хьоца уйла дика хила еза, хьо соца уйла дика хила еза, Даьла духьа деш воал яхаш. Сога йоах Дала моттийта цхьаккха хӀама, ла илахӀа иллаллахӀ моттийта ма ала, ла илахӀа иллаллахӀ. Ну, ла илахӀа иллаллахӀ ма ала мичад? Йоах из. Из ма сона да моттийта яхар, сона да. Из АллахӀа сона юкъе мара цхьаккха сага ховш хӀама дац, сога даь васкет да. Моттийта хӀамаш ма леладелла, аз меттаргдац. Аз къоабалдергдац. Цудухьа шке фу хилар вай цох итог? Васкет даь дале парз да. ТӀехьа белхаш кхалнаха хьарам да. Бой рузкъа карахӀат да. Кхалнах вӀашагӀтеха, цхьа сагот де аьнна вӀашагӀкхийтта, цхьа сагот де аьнна. Как поминкаш яхар гӀазкхий. Фактически цу Ӏаламнаха хӀама лийцар поминкаш, поминкаш карахӀат я. ХӀана аьлча бусалба дин часть яц. Но веннача сага сагӀа ле воал, алхьамдулиллахӀ. Дала сагӀа лу, суннат тӀехьа да. Хьажал, бусалба дингахьа цӀераш йолаш ворхӀ хьалчагӀ да. Валиматул-Ӏурс яхаш, саг йоалаеш деш дола хьалчагӀ да. Бер суматтача деш дола хьалчагӀ да. Керда цӀадача деш дола хьалчагӀ да. Арахьара цӀавеча деш дола хьалчагӀ да. Саг венначул тӀехьагӀа деш дола хьалчагӀ да. ХьалчагӀ яхар сакъердар яхар дац. Валимат бий, эггара кӀезигагӀа устагӀа да вийна. УстагӀал кӀезигагӀа Ӏодича хьалчагӀ лархӀац цох. Валимат, أولم ولو بشاة, аьнна цо, хьалчагӀ да хьай, устагӀа бий минимально. УстагӀа бий, яа хӀама кийчъяь оал из, нах чубий. Хьал ал-валима яхаш цӀи йолаш, имам ШафиӀий мазхӀабагахь ШафиӀий мазхӀаб долчунгахьа из дар суннат да аьнна латташ да, Нававийчо Равзата чу цу хьалчагӀа дӀавахар суннат да аьнна, Ибн Ӏаттара Ахькамун-ниса чу хьалчагӀа хьадар суннат да аьнна, цхьан факъихӀо юкъадаьккха доацаш. Аз даш цар дийцар из доацарг хьахов хьона шоллагӀа, а волса. 400 жайнаш дагӀац яхаш вола молла вий цунга. Хьажал, цу 400 жайна чу ери шиъ пукет даьд. Цудухьа из Даьла Элчан суннаташта юкъе суннат да, веннача сага тӀера ший цӀена боахам тӀара, ший цӀена боахам тӀара наьха хьакъ доацаш, вай рузкъа доацаш, наха дӀадала дезаш декхар доацаш, дӀадалар суннат да, васкет дай Даьла декхарашта юкъе декхар да, тӀехьабелла кхалнаха вай рузкъа дар хьарам да, вешта кхалнаха вӀашагӀтеха, дӀа мотт йите цу балха карахӀат да. ХӀаьта иштта шоана таьзет ахьмада, из новшество дац шоана. Мовлат дешар Даьла Элчан суннат да, Даьла Элча гоамалаш саго мара дац, Ӏа дац шоана. Из хӀана? Пайхамаро дийр пурам хӀама да из. Пайхамара основаш Ӏояхка хӀама да из, цу тайпара сурт лаьтта деце, а сурта пурам хьаденна, тхона сурт хьада, фу ду Ӏа цига, жа хӀама кийчъю Ӏа, назмаш еш Ӏа, Даьла хьоахаву Ӏа. Ши-кхо хӀама хьаде аьнна пайхамара пурам хьадар хӀама хьийхадий хьона, укх заман чу ма де аьнна дац хьона, пайхамара Ӏовра гӀадгӀо аьнна тхона. Кхы белхаш гӀадваха ший хьа а хьекхад цо, цунгахь товкъий долаш да из, Даьла Элчан суннаташта юкъе суннат да. А сулхьаш доахаш багӀараш, вирдаш доахаш багӀараш Даьла Элчан асхьабаш ма бий. Пайхамара цхьан асхьабо деча кхоачам ба из, пайхамара бӀаргадайча из хиннад цхьанне, шинне, кхаьнне юкъе. Дийнахьа 100 ла илахӀа иллаллахӀ аьнначоа е маьл хул, 10 цӀи аьлча жел хул, 300 цӀи аьлча жел хул яхаш, аз шоана дукха ца дийцадий зикараш, вирдаш уж ма дий. Ӏа назар даь хьатӀаэца Даьла парз да, Ӏа назар ца дой Даьла парз дац. Суннат дале деце, из декхараш хьадаккхар суннат да ха яхача. ХӀара из а Даьла Элчан суннат да шоана. А значит, вай цига ГӀалгӀай мехка, из тхо ахӀлу сунна вал джамаӀа да, оаха лелабар мара пайхамара никъ бац. ГӀалгӀай мехка мел боахкаш бола къадарий тӀарикъатах бараш а, накъшбандий тӀарикъатах бараш а, уж суфеташ ба, уж новшество леладеш бола нах ба, цар леладер бидӀат да яхаш болча наха деш дола даӀват бидӀат да шоана, цу наха кхайкадер харцахьа дин да шоана, цу наха лур харцахьа жоп да шоана, цар Ӏаламнаха цу хаттара жоп да шоана, дунен чу а, ахарта чу а шоана. ХӀана аьлча Дала меттала дац ший дин цу тайпара тӀакхувдаш наха. Меттала дац цӀаккха, царна мегаш боацаш бӀаьшераг дӀакхоаче а, Дала юха чу а тохкаш хӀама. Цу хӀаманах кхеташ хила, цу хӀаманах шоай кегий нах лорабе, моттиг лорае. Багах къамаьл хьадеш мел вар вац шоана Ӏалам саг. Багах къамаьл хьадеш мел вар Ӏалам саг валаре, багах къамаьл хьадеш мел вар салихьинах валаре, дин мичахьа кхаьча хургдар вайна, тхо хьогге дайха хургдар. Цудухьа Дала дин лорадеш да, дин ахарте дӀагӀоргдолаш да. Хьакхера везар фуд, дин дохарах кхера везаш вац хьо. Къуръан аз: «إنا نزلنا الذكر وإنا له لحافظون», йоах Дала. Къуръан аз Ӏодоссадаьд, аз эсалургда Къуръан. Ӏа со кутигдеш хӀама дац. «لا يزال طائفة من أمتي ظاهرين على الحق حتى يأتي أمر الله». Са умматах йолаш йола цхьа тоаба, са умматах йолаш йола цхьа тоаба къематди хьадаллалца бакъдин тӀа хьайоагӀаш, са суннат дохаргдац. Из дохар кхера везаш вац хьо, хьакхера везар фуд? Хьои хьа цӀен нахи цу чура арабовларах кхера веза хьо. Цу хӀаман тӀа бовла веза. АллахӀа товфикъ лолда, Дала нийсдолда. Со дувцавеннар е къамаьл дацар, пайхамара салот далари, гаргало хоттари, из ши тӀема ювцавеннавар со. АллахӀа иштта лайра из, АллахӀа товфикъ лолда, Дала нийсдолда. Даьла Элчан наькъа тӀа дӀабаха, Даьла Элча дукха везаш, Даьла Элчан асхьабаш дукха безаш, Даьла боккхий овлияаш дукха безаш, Даьла дин дахьаш хьабоагӀаш, пайхамара варисаш болаш бола боккхий Ӏаламнах дукха безаш, цар наькъа тӀа дӀабаха АллахӀа пурам денна, Дала товфикъ лолда вайна. Из да керда дар. ХӀана аьлча Дала йоах: «واتبع سبيل من أناب إلي». Са наькъа тӀа хьатӀаваьнна хьавоагӀаш вола воккха Ӏалам саг, воккха Даьла вели, цар наькъа тӀехьа хьавеллахь, пайхамара цӀен наьха наькъа тӀехьа хьавеллахь, тӀаккха сона дукха везаргва хьо, тӀаккха аз гешт дергда хьона, йоах Дала. Дала товфикъ лолда вайна. أجارني الله تعالى وإياكم من العذاب الأليم. غفر الله لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.